देखा जाएगा guys, ओए मैं देखा। Chumani nini bagwi khaimani khama tai chumani thangwi Sheikh Hasina khalai thangkha Bangladesh ni India go. Hi. Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel. Twi hor kwrwi video khaini bagwi kisa ang fresh wngkha, kisa मैं मोटी हो गया क्या? मैं चिकना हूँ, चिकना चिकना। So tabuk ang kaisa manwi banai gano, ekta jinis ang phaidok, so birat suk nangjadok masangma. So मेरे आज बाल भी धोया है। ये देखो, ani khanai birat kubo, ang bwkha kao je ang isuk jora khai cut khai pai ni hinwi. But I am so love long hair, my ani khanai eto je kung, eto je hair fall wngdo, eto je kung dong, boba khuri sukha, khuri sukha. Muchung rai peri ni muchung mama hino je musuk tong rai pai de hinwi. Ang ranilai muchung tokle khanai kung ko, khanai kung thangdong, isuk sakri ni khanai kung thangdong. But ani boyos wngkha. Ang bo buri wngwi wngdok. Boyos wngdok, buri wngwi wngdok. Ani mote bakhanai kuk tokle. Sani age bakhanai kuphur rok bo. Achikha bakhanai kuphur rok bo. Tungsa tungnai bo. Ya kore. ओए देखा जाएगा guys, ओए मैं देखा, ai khani te ai khana kicha. मेरा बेबी बच्चा। चाहे दिल में कोई Keba yama togo lama nai. Sama jam 10 thok, jam 10 thok. Nah, 20. Wow. मिलेगा। Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel. This is my another vlog. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छा, मैं अच्छी नहीं हूँ, दिल में दर्द है। Miss Jaya Roaja, Miss Lily Tripura. So chwng tabuk sadong tongo, sadong tongoi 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 vitamin D lago. Kongrai kusulai aloe vera tongo ani. To omni bagwi se tabuk sadongo bo kisa tongdo tabuk bo bai khe ang ekta manwi banai mani tabuk bo banaiya kho nwng bai se kok sai tongkho. Nini gari start wngjak. Chop! Chop! Ang chop hinkha chop. Chop! Hi Lily, कैसा है तू? Nwng thani bai isa ale khai kasandi. Ramai thando Gopal, nwng emni mai bo chaya, mikhan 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 to ko chumani nini nini ba kare khai mikhan ma tai chumani. Nwng gori nogo phaiya. Tini, tini bai, bai. Ni, ai, puni, nang phai thaya hinni nang dada na. To, nini phai wngkha de, 5 tarikh o. Je somoyo Sheikh Hasina khalai thangkha Bangladesh ni India go. O somoyo Lily asugo chini nogo. To bini birthday chini no 5 tarikh o phai phile. So, ani bagwi bini birthday kalaio. 5 August, 5 August dayo Sheikh Hasina khalai thangkha la chini no chini nogo. Nwng ram khai chwng se dada mai hinjakno, nono mai chaliya pho, thik moto jotno khaiya pho, nono naiya pho hino. Nwng ta chini kok jakhai ni muchukgo. He? हम दोनों अलग अलग, हम दोनों जुदा जुदा, टिंग टिंग टिंग, टिंग टिंग टिंग। नहीं, हम दोनों अलग अलग हैं, ठीक है? लेकिन हम दोनों जुदा नहीं है, हम दोनों पास है, हम दोनों करीब हैं। Khetra, e khetra lagai sidi nwng, nwng present tongo na? Tabuk khum rekha nwng nai, tabuk bo nwng sakhi tongo. Bo balai khai kok bole chwng. Phan banaini room bisingo. Thantai lili tabuk. Khorang phaio. Wow, beautiful, nice. Now I'm gonna do this. Okay, so imno banaini hinmani to ang plaiting, art of plaiting sikaio ni bagwi se imno banai dok. Tini songkha tabuk khai chagana. Ang no banai jiya. Ang just plaiting sajainai, omno se khaijak. Ang biscuit rok isuk chamya. Ma sajaini bagwi se mama no twi phaidi hinmani. To be just. Nwng bakhnai sepjagwi saka. Tabuk se mama bai malaiya. Ma, nwng tini ang chwngni thangtai. Hor thupaya. Thunai. Ang chaya. Chanai. Ang tamo sungtai sa. Phanok rok baji khaisa. Ang mato bukung ani. Aro ta chathai, ta chani musu sa alu tongo. Okay. Alu dui dui chanai. এই সেই ঐতিহাসিক ঢাকা বিশ্ববিদ্যালয়ের মধুর ক্যান্টিন, যারা আগে দেখেননি আজকে। Mama mono jokhe phunui.